Y Ffindir, un o wledydd y Baltic. Ei phrif ddinas ydy Helsinki. Ei chymydog mawr ydy'r Undeb Sofietaidd, ac yn y stori hon mae hanes dau ddylanwad ar y wlad yn ystod y ganrif yma. Un ydy'r dylanwad Rwsiaidd a gynrychiolir gan y gof golofn yma, anrheg gan yr Undeb Sofietaidd. Daw'r dylanwad arall o'r Almaen. Beth wyddon ni am y Ffindir heddiw? Gwlad ddemocrataidd yng ngogledd Ewrop gyda phoblogaeth o bedair miliwn a hanner. Mae'r Ffiniaid yn benseiri o fri. Ac mae ganddyn nhw dipyn o enw am eu dawn a'u crefft yn cynllunio gwydr a brethyn. Mae'r iaith Ffinneg yn iaith anghyffredin sy'n perthyn i ieithoedd Hwngari ac Estonia. Mae yma leiafrif o'r boblogaeth sydd hefyd yn siarad Swedeg. Gwlad o fforestydd. I'r gogledd o Helsinki, maen nhw'n ymestyn cyn belled ag y mae'r llygad yn gweld. Llawer o dir i boblogaeth fechan.